Dawtu Pathian velngeitu Bawipa na dawt bikmi cu Khrihfabu a si i na thisen in na tlanhmi a si caah a si, na mo thiang a si caah a si. A rauh hlan ah Bawipa nangmah he hmaitonh tein dawtu Pathian puai tuah dingah na kan hngah i a lakkar ah ralrin ding a tam ko. Dawtu Pathian a lakkar ah tluknak hmun tampi a um. A lakkar ah sawngkor dingin Bawipa kan ralpa Satan nih a lam phunkip in a kan lem, a kan soi lio caan ah Thlarau Thianghlim nang cu Bawipa lungdong lo tein kan cungah khua na sa i sualnak lei ah tha la lengmangmi hi pum na nunnak hi dinnak lei ah nifate lam na hruai cuahmahnak cung zongah lawmhnak bia kan chim na min thangṭha ko seh. Khrihfabu na thisen in na tlanhmi hi lenglei ral a ngeih caan zong um tawn i chunglei ral a ngeih caan zong um tawn i lenglei ral Khrihfabu nih a ngeih tikah Bawipa ai rawhpi bal lo i lenglei ral hremnak thahnak thisen luannak na Khrihfabu nih a ton tikah na Khrihfabu caah zumtu thisen cu nunnak a cang tawn. Sihmanhsehlaw tu Pathian na Khrihfabu nih Bawipa a celh tawn lomi cu na mithiang a si cangmi nangmah Khrih takpum ah ṭengnge a si cangmi unau hna kan i rem lo tikah hin Khrihfabu nih a celh tawn lo i Khrihfabu i ai cheu i ningcang loin thangchiatnak a tong tawn. Dawtu Pathian velngeitu Bawipa chunglei ral Bawipa i i cannak in kan kilveng maw lenglei ral cu Bawipa nangmah na tlaknak um ahcun Bawipa na Khrihfabu ṭhawnnak na ṭhatnak ding a si siah cun lenglei ral kan ton caan zong hi a herh caan um ko. Sihmanhsehlaw Bawipa chunglei ral i cannak in kan kilveng tawn ko tiah na sinah thla kan cam. Dawtu Pathian hika khua le ram in a deuhmi Khrihfabu hi minung tlawm te an si. An tlawm lio te lawng ai dawmi si loin an sifah lio lawng ai dawmi si loin Bawipa ram thar hmun thar an phak ka i ai dawmi lawng si loin vawlei a hmun chung an chan chung vialte Khrihfabu ral ah ai cang lomi na mithiang an si ding hi an thlacamnak rung si ve tawn hram seh tiah na sinah thla kan cam. Tutan ah Bawipa Khrihfabu biathli zeimawzat na kan theihternak cungah na min thangṭha ko seh. Na bia cu Bawipa tong loin kan thinlung chungah a awn zungzal i bia chimtu Pathian nangmah na si caah kan theihmi bia vialte hi tong loin kan thinlung chungah run nunter zungzal law dawtu Pathian kan duh ning in thil a kal lo tikah Khrihfabu biathli kan theihmi nih kan hnem tawn sehlaw dawtu Pathian kan lungthin a khohcho tuk tikah Khrihfabu biathli nih kan thinlung kan nemter tawn sehlaw kan tha chiat tawn tikah Khrihfabu biathli nih thazaang kan pe tawn ko seh tiah na sinah thla kan cam. Hi Khrihfabu hi minung ta a si lo i nangmah nih na thisen in na tlanhmi a si caah na mithiang vialte nih nangmah ta zoh in an in zoh i na tuukhal hna le hika rianṭuantu vialte hna nih nangmah mithmai zoh tein hi Khrihfabu hi run tlamtlak hram ko hna seh. Tlangtlak an thiam lo caah Thlarau Thianghlim kan tuukhal ngan nangmah nih Bawipa tlangtlak zia kan Pathian nung run thiamter hna law nangmah nih hmunhma run la law na Khrihfabu hi nangmah nih na bia nih cawm tawn hna law an hngalh lomi cawnpiaknak dik lo an an hngalh lomi Bible chungah um lomi biadeu hlennak vialte thleidan thiamnak van fimnak kha lam run hruai hna law na biatak chungah hram thukpi a thlami Khrihfabu rung si ko hna seh. Kan lai maw Bawipa kan Pathian nung nihin cu hmun dang ah kan i ṭhial lai i kan umnak ah kip cio ah hin zumh awk tlak sal ṭha na mithiang kan sinak hi Bawipa lamter ko zungzal tu kan siter ko. Tutan kan i hawikomhnak ah na mithiang vialte hna cung i batnak retheihnak a tlungmi vialte a philh lotu Pathian na si caah na min thangṭha ko seh. An kan dawtnak vialte hi Jesuh nangmah nin dawtnak an langhternak a si. Nangmah tu nih an in dawtnak na kan hrawmh a si. Nangmah tu nih an in upatnak na kan hrawmhmi a si i cuticun kannih zong upat kan tong i cuticun kannih zong dawt kan tonmi hi nangmah tu nih an in dawtnak na kan hrawmhmi a si. Kan lung aa lawm tuk. Na min thangṭha ko seh. Lawmhnak he Jesuh min na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Tuchun i Pathian bia chim ka duhmi cu zarhkhat chung i ka chimmi chung khan biafunnak vun ngeih ta ka duh i ka chim ciami chung zong in ai nolhmi zong lai i salm ka chimmi vialte kha ka vun hlum lai i cu hlumnak tlangtarnak ka chim ka duhmi cu Khrihfabu local church hi biakinn ah kan rak rat tikah biakinn te ka ti ko lai i hmun pakhat ah innkhaan pakhat ah kan i pumh i Bawipa ni zing i hmun pakhat i kan i ton tikah hin zeiti ruah bik cem ah kan rat ti kha tuchun ah hin chim ka duhmi si. Nihin hi pumh ah kan ra i nihin hi pumh ah kan rak ratmi hi zeidah a biapi bik cem, zeiti ruah dah na rak rat? Cun nang zong zeiti ruah dah na rak rat tiah hal khi siseh law zeitindah na ka leh hnga? Zeiti ruah dah tuzing ah hin hi hmun ah hin inn lei rian tampi lakah zeidah na rat i zeiruangah dah nei rak i pumh? Zeiti ruangah dah na rat ti hi tuzing thil tlawm te tanta ka duhmi si. Cu tanta ka duhnak a ruang cu biakinn na kal tikah zeiti ruangah dah kal awk si ti na hngalh a si si ahcun cu a ruang hngalh bu tein a khengmi le ningcang le sullam ngei tein biakinn a phanmi na si khawh nakhnga ding kha tanta ka duhmi a si. Ka chimmi a tawite lai nain na chan chung lung ah na philh ti lai lo. Hi tuzarh i ka chimmi Pathian bia zong hi nan philh theng lai lo tiah ka zumh i zan khatnak ka chimmi cu Khrihfabu hi zeidah a si ti kan langhter i zeitik ah dah Jesuh nih a derh, zeitin in dah a derh ti kha kan chim i aho ta dah a si ti kha zan khatnak ah kan chim. A zan hnihnak ah kan chimmi cu Khrihfabu nih min kep tampi a ngei i cu a min kep cu Khrihfabu i a sinak taktak a si. A sinak taktak na hngalh si ahcun cu a sinak cu na nun ah a langh khawh nakhnga ding ca tiin Khrihfabu min kep panga kha kan langhtermi a si. Cu lawng si loin Khrihfabu nih program kan ngeih tikah, kan i pumh tikah zei bantuk program tete hi dah kan ngeih hna awk a si ti kha Bible ka caang khat Korin dal 14nak khan a tlangpi in kan lak i zeitindah Korin khua an rak i pumh tikah zei bantuk program hi dah a biapi in an rak chiah an rak ngeih tawnmi si ti kha kan vun langhter i cu zong cu nan philh theng lai tiah ka ruat lo. Khrihfabu program a umnak cacaang caang khat te lawng mi cu caang khat te cu Korin kuat khat dal 14 relnak 23 in a tanglei lawnglawng hi Khrihfabu kan i pumh tik i program a dotdot tete a umnak cacaang si. A cacaang dang khoika hmanh ah kan i pumh tikah macun kan i pumh awk si, macun kan ti awk si timi cacaang pakhat hmanh na hmu lai lo i khatete nai cinkennak nih hin hmailei Khrihfabu chung i na cawlcanghnak ah hin thlarau fimnak tampi an cheuh ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Zan i Pathian bia kan chimmi cu vawleicung Khrihfabu i a ṭhan a ram bikmi Jerusalem Khrihfabu kong kan chim i an Khrihfabu i a ṭhang taktak minung 120 in minung 3000 in minung 5000 an ṭhang i an ṭhang taktak. Zei ruangah dah mi Khrihfabu hi an ṭhan, zei nun dah an ngeih caan tluk in an karh ti kha zan ah Pathian bia kan chimmi si. Cu ka chimmi bia vialte chung cun vun fun ṭhan ka duhmi cu cu local church Khrihfabu cu biakinn ah kan rak ra i kan i pumh tikah hin zeiti ruahsan ah dah kan i pumh? Atu i biakinn i kan rak ratmi hi zeiti ruah dah kan i pumh ti hi thil khoimaw pathum pali tein langhter ka duhmi a si. Baibal catial tete na duh sual ah ṭial lo zongah cun na poi lo nain na duh sual ah langhter ka duhmi cu biakinn i local church kan rak i pumh tik i pakhatnak bik i zeiti ruah dah kan rat i zei ruangah dah kan rat ti na philh lo nak hnga ding ca tangta ka duhmi cu kuatkhat Korin dal 14 kan hnulei ka langhter cangmi ah khan kuatkhat Korin dal 14 relnak 25nak ah Khrihfabu local church hi biakinn ah zumtu hmunkhat te kan i pumh tikah zeiti ruah dah kan rat tiah cun Pathian biak ruah a rami kan si ti hi na vun philh lo dingah na tuah ciami kong kha zeidah an si ti hi langhter ka duhmi si. Cucaah biakinn i inn in nai thawh i biakinn ah na kal tikah hin zeiti ruah dah ka kal ti kha na philh lai lo i biakinn i zumtu mithiang hna he hmunkhat tein nan i tonnak a ruang tampi lak i a biapi bik pakhat cu Pathian biak ruah ah na kal ti hi na philh lai lo. A si ahcun Pathian biak cu zeidah a si ti hi langhter ka duh i Pathian biak ti cu upatnak pek, sunparnak pek ti khi si. Sunparnak ti cu Hebrew holh in khabot ti si. Khabot ti cu Mirang na leh si ahcun heavy tinak a si. Laiholh cun a rit tinak a si. Biakinn i na kal tikah Pathian biak ruah na kal i Pathian biak ti cu upatnak le hmaizahnak vialte Pathian pek khi si. Biadang in kan hman cem in a fang ka vun lak si ahcun biakinn kan kal tikah Pathian sunparnak pek ah biakinn a rami kan si. Pathian sunparnak pek ti cu zeidah a si tiah cun Bawipa hi Bawipa nih a ngeihmi a sinak nih a kan nenh i Bawipa hi ka caah a rit tuk i a nawl ka al ngam lo ti khi sunparnak pek ti cu si. Kan siate cheukhat nih Bawipa sunparnak kan pe lai an kan ti i kan kut an kan hliar hna. Kan kut an kan hler te hallelujah voi sarih an kan auter i kan kut kan hler lai kan ti kan kut kan hler i hallelujah tiah voi sarih an kan auter i cucu sunparnak kan pe lai tiah an ti. I cu kut hler i hallelujah ti au cu sunparnak pek ah ai tel ko nain sunparnak pek tling a si lomi cu lenglei kan vun chuah i Bawipa nih zing in na kut na vun hler i hallelujah na tinak kut in kuak na zuk ṭhan i thil sual na tuah ṭhan a si siah cun Bawipa hi na caah suimilam pahnih chung maw pakhat chung te lawng na caah khing a ngei i kha hnu paoh kha cu na caah khing a ngei ti lo tinak a si. Biakinn i kan rak rat tikah hin Pathian biak dingah a rami kan si i Pathian biak ti cu Pathian sunparnak pek Bawipa nih Bawipa a sinak ruangah hin a kan nenh i Bawipa nawl ka al ngam bak lo ti upatnak le lianngannak pek hi Pathian biak ti cu a si. Asiahcun Baibal ah hin zeitindah Pathian an rak biak tawn? Biak hi zeitindah a rami si tiah cun biak hi bawi le sal in a rami si. Bawi le sal in a ra i bawi le sal an i pehtlaihnak in a rami siangpahrang le uktu, uktu siangpahrang le ukmi mipi an i pehtlaihnak in a rami biafang a si. Baibal cu na hngalh bantukin minung bia in ṭialmi a si. Pathian kong ṭial a si tikah minung bia in ṭial a si i Pathian upat peknak le biaknak kong ṭial tik zongah zei bia dah holh hman a hau ti ahcun van bia hman awk a ṭha lo i minung nih kan rak hman ciami biaṭhing khan Pathian biaknak kong zong kha chim a hau caah Pathian kong kan chim lengmangmi Pathian cu hna ngei, Pathian hnakhaw, Pathian cu zumtu hna cungah mit a au zungzal, Pathian cu vawlei hi a ke chiahnak a si, van a ṭhutnak si tiah Pathian hi kut le ke kan ngeihtermi zong hi a ngaingai ahcun Pathian hi kut zong a ngei lo i ke zong a ngei lo i mit le hnakhaw zong a ngei lo Pathian cu thlarau a si. Sinain Pathian cu zei ruangah dah kut a ngei, ke a ngei tiah Baibal nih a ti tiah cun minung nih kan ngeihmi biafang tete hmangin Pathian sinak hrilhfiah a sinak tu khan si. A taktak ah Pathian hi kut zong a ngei lo, ke zong a ngei lo, mit zong a ngei lo. Baibal ah Pathian kut, Pathian orhlei, Pathian kehlei, Pathian ke ti tampi um nain a taktak ah Pathian hi kut le ke a ngei lomi a si. Zeiruangah dah Baibal nih Pathian kut, Pathian ke a ti kun tiah cun minung biafang hmangin Pathian sinak hrilhfiah a hauh caah cu lo ahcun minung nih Pathian sinak kong kan fian ding a si lo caah minung biafang hmangin Pathian kong hun langhter a si. Cu bantuk cun Pathian biak ti zong hi zei in dah a rami si tiah cun uktu bawi le ukmi member i pehtlaihnak in a rami si. A fawinak in siangpahrang kha a kuttangmi pawl nih an rak biak tawn i an biak tikah an khuk an rak i bil i an rak bawk i upatnak le hmaizahnak peknak langhternak ah an pum hrimhrim kha an an biakmi siangpahrang hmaiah an rak kun tawn i cucu biak a um te ding cu a si. Cu bantuk cun Pathian a rak biami hna zong nih hin siangpahrang an rak biak bantukin an rak kun i an rak bok i hmaizahnak pek a rak si ve ti hi Baibal ca chung i biak ding um te ding chim ka duhmi a si. Cucaah na inn in nai thawh i biakinn ah na kal tikah Pathian biak dingah na kal tikah hin ahodah ka biak lai ti hi na philh lai lo hi. Nihin ah kan biakmi Pathian hi siangpahrang vialte lakah siangpahrang a si. Pathian vialte lakah Pathian a si i a sal zong an ser i thluachuah vialte zong an pe i na cungah nawl a ngeitu siangpahrang vialte lak i siangpahrang, uktu vialte lak i uktu a simi Pathian biak ruah i biakinn in a kal kha na philh lai lo i biak a duhmi Pathian a si caah kan biak hi si loin biak awk Pathian, biak tlak Pathian a si caah Pathian a biami kan si caah na huam zongah na biak lai i na huam lo zongah na biak lai. Minung feeling cu thathawh caan le thathawh lo caan a ngeimi kan si. Minung kan feeling hi a ṭum a kai lengmang i kan tha thawh caan um, kan tha thawh lo caan um. Sinain na philh hnga lo dingmi cu na tha thawh zongah na biak lai, na tha thawh lo zongah na biak lai. Na zawt zongah a sai lo na biak lai. Rawl ei awk na ngeih lo zongah na rawlṭam bu tein na biak lai. Na zawtnak a dam lo zongah biaktlak Pathian na si caah siangpahrang a sinak in na biak lai ti kha ca kan duhmi hna a si. Pathian minung hna Pathian biak ah hin lawmhnak nakin upat hmaizahnak a si. Na i lawmh lo zong ai sai lo, na tha nuam lo zong ai sai lo, biaktlak Pathian a sinak ai thlen bal lo caah na huam zongah na biak lai i na tha thawh lo zongah na biak lai. Biaktlak Pathian a si ti hi na lun philh lai lo. Nang le kei cu sal bantuk kan si i Pathian caah cun rungrul cangcel bantuk kan si cang. Nangmah huam le huam lo hi Pathian na biaknak ah run pehtlaihter hlah. Pathian cu biaktlak Pathian si caah na dam lo zongah na biak lai, na tha a nuam lo zongah na run biak lai. Biaktlak Pathian a si ti hi chim ka duhmi a si. Cucaah na inn in nai thawh i biakinn i Pathian biak ding na kal tikah siangpahrang zeizong vialte cung a nawl ngeitu khuazing Pathian hmai i na kal hnga dingmi thilthuam le thiang tein le a si khawh chung tein zeitluk tiang in dah ka upatnak hi ka langhter lai ti kha nangmah nih a ri run suai ti kha chim ka duhmi si. Kawl lak i Pathian kan biak si cun atu ka design hi a ṭha lomi si. Kawl lak i Pathian ka biak si cun bawngbi cu a zai tuk an ti. Karen ram ah thawngṭha ka rak chim ve i Kawl holh ka thiam lo bu khan an ka zum lo i na thiam ko lai sayama an ka ti i sayama pahnih he an ka ṭuai i kha Kawl holh ka thiam lo i ka ti hna cu an ngai lo i sayama na thiam ko lai ti thamin sa i doh kha na ngai khin maw ka va chim maw zeidik si na thiam ko lai ka ti inn kan vun phak bak khan thla cam an ka ti thla ka vun cam cu inn ngeitu hmai ahcun al awk ṭha ti lo ka vun cam i a thok khan cu ka vun thiam i a phi kha a sinpi lo i kutcang cen bak ka cam hi cen bak bak hi si a tawi mei seh ka thiam ti lo ca khan hi cen bak ka cam i siama te pahnih nih a siang sorry bak si hi tluk i Kawl holh i thlacam na thiam lo kan in hngalh lo ca si tiah an ka nawl thla ka cam ti khan Thaizing cu kan ta farbawi cu kan i zul i innkip ah phung an chim i nu nih khan nungak an si zulh na phung an chim i Kawl holh cun thiam nain a bia kha an thleng ti lo. An holh kha le ka theih phung cu anmah unau nih cun an chim i Kawl holh cu Kawl an si caah an thiam tuk nain Bible an charmi le tette an piahmi kha ka dih kha lem lo. Cu ni tla bak ka ngaih ka ngaih hna a thaizing cun ka celh lo i keimah nih ka tongh ve ko lai ka ti hna i ka hal hna i sia nih ruah cun chim ve ko an ti. An hnihnak cun ka chim ve ciammam i zoh cu liam phun in ka chim ve. Zoh cu kan liam phot i cuticun Kawl lakah caan hmannak tlawmpal te ka ngei. I asinain cu caan hmannak ka ngeihnak ahcun ka tlun hnu ah kan tlun lai hrawng ah zeitin dah an ka ti ti cun kannih kan sayapa cu a zai tuk ee, bawngbi huat ee an ti. Bawngbi ai hruk i a zai tuk tiah an ti. Cucaah cun Kawl lak i Pathian ka biak siah cun zeidah ka hruk awk si? Lungzi a ṭha deuh. Lai lak i Pathian ka biak siah cun zeidah a ṭha deuh? Bawngbi a ṭha deuh ti kha amah le na umnak hoih minung nih upatnak thil i an hmanmi thil thuam kha a si khawh chung tein biaktlak Pathian a si caah Pathian na van bia tawn lai ti hi thazaang pek kan duhmi si. Na zakat kha hi can si awk si na khuk in lemah pahnih lemah pathum ti kha ta awk a ṭha lo. Na umnak society minung nih upatnak thil thuam ah an ruahmi te tal khan cun cu theng khamang ti kha chim awk a ṭha lo. Sinain upatnak thil thuam i ruahmi he khan biakinn ah na ra tawn lai i Pathian hi upatnak na run pe tawn lai. Philh tu tu khin ra duh lem hlah ti hi thazaang pek kan duhmi si. Pathian cu thinlung a zohtu Pathian a si. Leng lung a zoh lo. Leng a zoh lo bu ah na leng thil thuam hi na chunglei i lungput a langhtertu si. Na samme zong siseh, na umtu na zeizong vialte hi Pathian nih a vun zoh ahcun leng cu a zoh lo nain na leng lang hi dawk na thil na chunglei thil na lungput a langhtertu cu si ko cu. Cucaah cun thilpuan le thinlung hi ṭhen awk an ṭha lem lo dakaw ti hi na run philh lo ding ah ka duhmi si. Atu ah hika kan fale nih hla kan hruai i Praise and Worship Team an si. Praise and Worship Team nan si. Atu tiang kan i pumhnak atu phung ka chim ning pumh a dih cang lai ti pumh a dih cang lai Pathian biaknak caan kan ngei lo. Tuzing kan i pumh hi Pathian biak loin kan ṭin lai tinak cu. Nan pumh hi biak program a um lo ti kha nan chim ka duhmi si. Cucaah cun biak program kha nan run telh deuh vak ah khan thapek ta kan duhmi hna si. Praise and worship ti cu praise and worship cu ai then kho bak lomi si i praise cu kan ngei nain praise kan ngeihmi zong kha hla in praise kan ngei i hla in worship kan ngeihnak a tling deuh lo i kan praise le kan worship kha tlawmpal nih run chap deuh u ti kha thazaang pek ta kan duh hna i cu thazaang kan peknak hna na thiam chap na vun hngalh khawh nakhnga ding ca worship ti a sullam na hngalh ding kha ka vun fianter duhmi si. Cucaah hla kan vun sa i praise and worship team nih hla an vun kan sak ti ah khan zeidah ai tel rih hau ti cun worship kha ai tel a hau. Pathian biaknak caan te khan na vun tel ta lai i cu Pathian biak cu zeidah si tiah cun biak thlacam kha kan dihlak te nih kan vun ngeih ta awk si. Pathian biak thlacam ti kha na vun philh lai lo i biak thlacam timi cu Pathian nih a ngeihmi a sinak vialte kha pakhat hnu pakhat in hun chim i lawmhnak hun chim khi biak thlacam a si. Kha biak thlacam ka vun chim ta lai. Dawtu Pathian nang cu siangpahrang vialte lakah siangpahrang na si. Pathian vialte lakah Pathian na si. Ngaithiamtu Pathian na si. Zaangfah thiamtu Pathian na si ka ti. Pathian nih a ngeihmi a ziaza le a sining vialte ka hun chim khi biak thlacam ti cu si. Atu tiang ah mah kha kan nei rih lo. Cuticun hmaizarh in nan run i pumh tikah saduh kan thah piak ngaimi hna cu hla nan vun sa, fung nih fung thum nan vun kan sakpi dih khan biak thlacamnak le thangṭhat thlacamnak kha kan dihlak tein nan vun ngei tawn lai i biak thlacamnak nan vun ngeih dih khan hla pakhat nan vun sa ṭhan lai i thangṭhat thlacamnak nan vun ngei ṭhan lai i hla le thlacam biak thlacamnak le thangṭhat thlacamnak le hla kha nan run ṭial a si si ahcun cucu praise and worship timi a tling lai ti kha chim ka duhmi si. Cun praise and worship na ngeih tikah biak thlacam na ngeih tikah hal pakhat hmanh ai tel lo. Ngaithiamtu Pathian ti cu ngaithiamtu Pathian, velngeitu Pathian ti cu zei thlacam na si? Biak thlacam a si. Sertu Pathian, zaangfah thiamtu Pathian, biakam a let lotu Pathian ti cu zei thlacam na si? Biak thlacam a si. Cucaah biak thlacam hi nan run ngei hrimhrim lai. Ngaithiamtu Pathian, velngeitu Pathian, a thiangmi Pathian, siangpahrang vialte lakah siangpahrang, thlak hmangmi Pathian na si. Sertu Pathian na si. A biakam a let lotu Pathian na si. Na ti siah cun cucu biak thlacam a si. Cu thlacam cu atu tiang kan ngei rih lo i atu tiang hi Pathian kan bia rih lo tinak si lai cu. Cucaah cun hmaizarh cun biak thlacam kha nan run ṭheh tawn lai ti kha langhter ka duhmi si. Kan i pumh ah hin phungchim hi a biapi bik si loin zeidah a biapi bik? Worship biapi bik si. Pathian biak duh ah a rami kan si. Tuzing ni khan na rak ratmi hi sertu Pathian, upat zong a tlak bakmi Pathian biak ding a rami kan si. Pathian na biak ah hin joy na ngeih lo zongah na biak lai. Ka van nolh rih lai. Pathian biak ah hin joy cu lawmhnak na ngeih lo zongah na biak hrimhrim lai. Pathian biak ah hin joy nak nakin upatnak le hmaizahnak tu a tam zungzal awk seh. Na vun philh lo ding ah ka duh ngaingai. Worship ahcun joy nak nakin respect le honor hi Pathian an biaktertu a si awk si. Na zawt i lunglawmhnak na ngeih lo zongah bia. Na rawl a ṭam i na paw a ṭam tuk zongah bia. Thong na tlak i chuah na duh na ti riam lo zongah bia. Pathian cu biaktlak Pathian a si caah si. Kan Pathian nih thangṭhat ko seh. Cucaah cun biakinn na rat tikah hin Pathian na bia hrim hrim lai i hla na vun sa i hla na vun sak nih khan biak thlacam kha nan dihlak tein nan kaa nan i al lai i biak thlacam kha nan run ngei hrimhrim lai. Thla na cam ṭung lo le biak thlacam na ngeih lo ahcun biakinn na ratmi kha rat sawhsawh a si kha na run philh lai lo. Biak thlacam ah khan hal ai tel lo, lunglawmhnak chim si loin amah Pathian nih a ngeihmi a sinak a tihmat hunpiu kha biak thlacam a si ti kha nan run philh lo dingah Pathian biak ruah a rami kan si ti hi nan run philh ṭung lo dingah pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak cu zahan hi kan relmi ah khan ka kir ṭhan lai. Apostle rianṭuannak ah lamkaltu tiah nan ti. Nannih nih cun atu Baibal cathar ah cun apostle rianṭuannak tiah kan ti. Kawl nih tah zeiti? Mano ti cu kei nih cun hika cun apostle rianṭuannak apostle tiah kan ti. Apostle dal hnihnak Apostle dal hnihnak relnak 47-nak te kha kan dihlak te vun rel ta hna hmanh a si. Apostle dal hnih relnak 47-nak rel ta hna usih. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si lomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a nunter lengmang hna. Biakinn i Khrihfabu kan rak rat tikah a biapi taktakmi pahnihnak cu zeiti ruah dah kan rat? Pathian biak ruah lawng ah si loin Pathian thangṭhat ruah kan ra ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Pathian thangṭhat ti cu Hebrew holh in yada ti si. Yada ti cu kutthler ti si. Kutthler ti si. Pathian na thangṭhat tikah hin Pathian thangṭhat ah hin kutthler hi ai rak i tel hrimhrim a rak mak ngai mi hi. Kan nih a cheu nih cun kutthler hi kan rak rem deuh ziar lo i an kut an hler ah hin kan hnak tlawmpal te a kan dohmi khi a lo tawn i khakha hmailei ah na si lo ding ka duh i Pathian thangṭhat ah hin kutthler ai tel i Bawipa ka cung i Bawipa nih ka cung i a tuahmi thil lianngan le thil ṭha zumh awk tlak a sinak i lunglawmhnak hun chim khi Pathian thangṭhat a si. Pathian bia khi ai lo lo. Pathian thangṭhat cu Bawipa nih khamhnak a lak in a ka tuahpiakmi cungah lunglawmhnak ka hun chimmi le ti le rawl a ka pekmi kong i lunglawmhnak ka chimmi le nupi le fanu le fapa a ka pekmi ruang i lunglawmhnak ka chimmi kha Pathian thangṭhat ti cu a si. Cucaah biakinn i kan rak rat tikah hin zeiti ruang dah kan rat tiah cun Bawipa a ṭhat tuk ruangah Bawipa nih kan cung a tuahmi zumh awk tlak a sinak a felnak ruang i lunglawmhnak pakhat hnu pakhat chim ding ah hin biakinn ah a rami kan si. Cucaah thla kan cam tikah praise and worship kan ngeih tikah hin thla na cam tikah biak thlacam cu na vun hngalh cang i thangṭhat thlacam cu zeidah a si tiah cun Bawipa khamhnak a lak in na ka pek caah na min kan thangṭhat ti khi thangṭhat thlacam a si. Bawipa ti le rawl ni fate na ka pek caah na min kan thangṭhat ti khi thangṭhat thlacam a si. Bawipa damnak na ka pek, fanu le fapa na ka pek. pek i ngandamnak na ka pek caah kan thangṭhat ti khi thangṭhat thlacam a si i praise and worship kan ngeih tikah biak thlacam nan run ngei lai i thangṭhat thlacam nan run ngei lai. Mah ahcun hal pakhat hmanh ai tel rih lo. Pathian hi kan cungah zumh awk tlak Pathian a si i a thluachuah rial a thluachuah rel zia thiam ahcun lunglawmhnak hi chim in chim cawk lo a si. Cucaah biakinn kan rak rat tikah hin nangmah tein na lungchung te khan khua na ruat lai. Bawipa nih nangmah pumpak cungah zumh awk tlak a sinak, nan innchungkhar cung i zumh awk tlak a sinak, kan Khrihfabu cung i zumh awk tlak a sinak, kan miphun cungah zumh awk tlak a sinak, kan ram cung i zumh awk tlak a sinak, zeizong vialte kha Bawipa ṭhatnak ah pakhat hnu pakhat in na rel thluahmah lai. Lunglawmhnak hun chim kha Pathian thangṭhat thlacam a si ti kha na vun philh hrim lai lo. Atu tiang ah hin thangṭhat thlacam zong cu kan ngei maw ngei lo cu ka hngal lo i atu Pathian kan biak ning hi hlanlio temple chan i Pathian biakinn voi tampi cu Pathian kan bia i aiawh nih thlan kan campiak tawn i hmailei ahcun aiawh in thla nan run cam lai lo i nan dihlak tein thla nan run cam lai i a bik takin nan dihlak in thla nan run cam ding a biapimi cu biak thlacam le thangṭhat thlacam ah khan kan dihlak te kan i tel lai i cu biak thlacam le thangṭhat thlacam ah cun biakinn ah a rami kan si. Thawngṭha chimtu na kawh hlan ah hin thluachuah vialte na rel dih cang awk a si. Bawipa sinah thangṭhatnak hla hla na saknak in pumpak tein thla na camnak khan thazaang na lak dih cikcek cang awk si. Atu i Pathian bia nan chim le kan chimmi hi cu pumh ṭin lai i zan fate kan i ton ti lai lo caah kha nanmah lawng nan umnak ah maw daithlang ko ngai u ti bia i cah ta khi si. Cucaah cun biakinn ah kan rak rat i a biapi cemmi cu sermon nak nak hmanh in praise and worship kha a biapi bik cemmi si. Nihin Lairam ah kan ngeih lomi cu praise and worship hi kan ngei lo. Mi tampi nih zeidah praise a si, mi tampi nih zeidah biak a si ti hi kan tabu a pau lo i kan tabu a pau lo caah biaknak le Pathian thangṭhatnak hi kan ngeih lonak a si. Hla hruaitu hi nan biapi taktak i hla hruaitu hi i bawm hna u. Atu cu biak thlacam kan ngei lai. Pathian biak thlacam kan ngei lai nan ti ahcun biaknak hla kha vun sa u. Tahchunhnak in Bawipa Pathian timi hla kha nan vun sa cun mah kha biak biaknak hla a si. Na tuahmi thil vialte ka zoh tikah ka lung nih a phan lo. Na rian a ngan taktak tiah hla kha duhsah tein nan sa lai. Atu cu kan dihlak tein Pathian biaknak in caan kan hmang lai. Biak thlacamnak kan ngei lai na ti lai. Nan dihlak tein Pathian biaknak in thla nan cam lai. Pathian nan biak tikah lunglawmhnak kha Bawipa nih kan cungah tuahmi ruang lunglawmhnak chim ka si loin amah nih a ngeihmi a sinak kong lawnglawng ah khan lunglawmhnak na chim lai. Kha ni khan hla dang nai van thawh ṭhan lai i zumhtlak na sinak cu a lian a ngan hringhran ko timi hla kha tahchunhnak ah nai van thawh lai. Cucu thangṭhatnak hla a si cang. Thangṭhatnak hla si thangṭhatnak hla nan vun sak ni khan atu cu kan dihlak tein thangṭhat thlacamnak kan ngei lai nan ti lai i cu i thangṭhat thlacamnak nan ngeih hnga dingmi cu Bawipa ti le rawl na ka pek cang na min kan thangṭhat, fanu le fapa na ka pek cang na min kan thangṭhat, ka ngan a dam i na min kan thangṭhat, angki le hnipuan na ka pek na min kan thangṭhat, inn le lo na ka pek i tiah thluachuah Bawipa nih an pekmi vialte kha dong loin na chim ciammam lai. A dong ti ding khi si lo. Saupi zaangdam tein caan an hmang lai. Hla na van sa ṭhan lai. Biak thlacam le thangṭhat thlacam ah khan suimilam cheu hrawng tal kha caan nan hmang u law cu biaknak le thangṭhatnak i caan nan hman ah khan nan khing vialte kha sang dih cikcek cang seh, nan thilrit vialte kha a tlak dih cang awk seh. Nan i nuamh sermon a ṭhat lo zongah khan a poi ti lo. Zeicahtiah cun biakinn kan rak rat cu biak ding ah le thangṭhat lu a rami kan si caah a si ti hi nan run philh lai lo. Hi hi kan rak fian lo caah pei kan i pum i thawngṭha chimtu pa nih thawngṭha vun chim i kan lungtlin lo ahcun kan lungkhan deuh chim ahcun kan ai puam i biakinn in kan zai, inn tiang kan zainak hi Sermon ngeih ruah bakbak lawng i a rami na si ahcun hmuh ding lawng a rami na si caah na palh ngaingai. Biakinn i kan rak rat hi hmuh ding cu a tlawm te hmuh ding nak nakin pek ding ah a rami kan si caah thangṭhatnak kha Bawipa na pek lai i biaknak kha Bawipa na pek lai. Pek ding ah a ra law zeitik hmanh na zai lai lo. Thawngṭha an chimtu pa hi na lung khan na chim a chim lo zongah lungruah na zai ti lai lo. Zeicahtiah cun biakinn na rak rat i hmuh ding ah na ra lo i zeiti ruat na ra pek ding ah a rami na si caah a si. Thawngṭha chim hi zeitindah na caah ṭha zungzal seh na ti? Minung pen tampi cu nang na duhmi ai dang, nang na duhmi dang, nang na duhmi ai dang cu cu na duhmi dang liangluang mi minung pakhat nih sermon an chim hna tikah kan chim tikah zeitindah sermon fate kha na lung cu tling zungzal seh ti cun na ruah rengreng na lung a tling khawhnak hnga ding ca nangmah nanmah zat kha pei chim a hau cu. Cucaah sermon hi nanmah le nanmah nan lung i chimh tik zongah na lung khan thengtheng a chim lai ti kha vun hniang hlah. Nangmah lawng nih chim ve law nangmah lung hmanh nai tlinh lo kho men fawi. Cucaah cun biakinn i kan rak rat tikah hin sermon zeidah lawm hnga? Sermon lungkhan si ṭha bak ti i lawmh sermon bal lo le ca nih ai puan i na ṭin lengmang mi hi biakinn ah zeiti ruah dah ka rat ti na hngalh lo caah a si. Atu hnu cu zai ti hlah. Biakinn in na rak rat hi amah biak ruah le amah thangṭhat ruah na ra ti hi na run philh hrimhrim lo dingah cah kan duhmi hna a si. Cu Pathian biak ding le Pathian thangṭhat ding ahcun ahohmanh ṭuanvo a hleicen khinhmi kan um lo. Hohmanh ṭuanvo a hleicen a lami kan um lo caah kan pumh a nuamh le nuamh lo le kan Pathian biak le kan Pathian thangṭhat a nuamh le nuamh lo hi aho cungah dah ai hngat tiah cun kanmah pumpak cio cungah khan ai hngat i chiangin zong mawhchiat a um lo, aho zong mawhchiat a um lo i kan pumpak cio cungah ṭuanvo a ngeimi kan si ti zong hi nan run philh lai lo. Biakinn i kan rak ratmi hi Pathian biak ruah le amah thangṭhat ruah a rami kan si. Thangṭhat ahcun bia kha ai lo lo i thangṭhat ahcun lawmhnak lawmhnak cungin Pathian a thangṭhatmi kan si awk a si. Nai lawmh khawhnak hnga ding caah Bawipa na cung i a felnak vialte kha na ruat ṭhan lai i cu Bawipa cung i ai lawm deuhdeuhmi paoh hi mi zeidah ai lawm deuhdeuhmi an si ti cun mifa deuhdeuh hi Bawipa hi minung lawm deuhdeuhmi an si. Nai lawmh khawhnak hnga ding caah nangmah hi na faat ta ka hau. Na faat lo i na ngan tuk a si ahcun mingan zeitik hmanh ah an i lawm bal lo. Thluachuah rel zia na thiam khawhnak hnga ding caah nangmah hi vun i fiang ta phot law nangmah le nangmah hi Bawipa hmai nai fian i Bawipa thluachuah co tlak lo na si nai fian a si ahcun nai lawm zungzal ko lai. Sinain mi thluachuah hi cu ka zawn si ko, ka khan si ko na ti a si si ahcun thluachuah tampi na hmuh zongah na ti zeitik hmanh ah a riam lai lo. Ka chim pah tawn nan ka vun chim ta hmanh lai i lunglawmhnak kong he pehtlai in vanlawng kai cit hmasa bik kong kan vun chim ta hmanh hna lai. Vanlawng kai rak cit hmasa bik hi Thailand ah ka rak kal i keimah te lawng kan nu ka kalpi hlan si keimah te lawng Thailand ah ka rak kal i Vanlawng lawng phak le vanlawng cit cu ka hnih lai leimi ca cun a phusa tuk. A taktak ti ahcun nanmah hna zong hi Malay ah Malay kal rak um hlah sehlaw vanlawng kawlawng i midon awk a ngei phun nan si cio lo. Vanlawng lei cit cu va ceih tu hna. Hlan lio a luan cia kum hra hlei nga khan Laimi lakin ramdang a zuangmi kha kutdong zet lawng an rak si kha. Kha ti lo cu midon ding zong kan ngei lo, vanlawng rawk khoika um zong kan hngal lo kan mi pawl hi nanmah pawl zong in nan si ko. Atu vanlawng nan va i cit i sinah cucaah kannih pawl cu vanlawng kawrawng phaknak lam hi dawh a cong i a ruang a rak um lo cu. Vanlawng kawrawng zei zeidah ka va tuah lai? Ka tuahnak ding lam pakhat hmanh um. Asinain ruah lo pin vanlawng kai cit tikah kai taktak i vanlawng cung ka vung ṭhut bak khan Lailei ka va uah kha ka vun thei ṭhan i Lailei ah caw ka rak khal tawn i rang kai rak cit tawn i puanbu tangah a thor bantuk a theng bantuk puanbu tangah ka rak ih tawn le rang ka rak khalh le caw ka rak cawngh kha ka mitthlam ah cun Bawipa vanlawng a si ṭung? Zeiruangah dah caw kha na rak ka khalter ko lo? Ziah rang na rak ka citter ko lo? Ziah banhla kawhra ka rak zuar ko lo? Ziah ramdang ah hin vanlawng in Pathian bia na ka chimter? Tiah ka ti i vanlawng cung ka umnak khan Lai lei ah ka va kir i ka fat zia kha kai hngalh tikah ka celh bak lo i ka mitthli bak kha dir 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 tiah a tla thluahmah. Nang cu vanlawng na cit ah hin vanlawng sar na lo. Sata tak in vanlawng nai cit zong ah hin nangmah sermi vanlawng i cit lo a lo. Motor nai cit zong ah hin na seat belt cu thek a thek a na hei te chui cu na hei ke phak ka na hei ti. Nangmah a chui sermi le nangmah sermi motor i cit lo a lo taktak. Nan design a thi te kan ngiat na cu motor in ka beng phang nan hei ti. Nan va lut na seat belt cu thak nan hei ti. Motor nan mong pa cun chui cu nan hei tin a tan tim khan nan hei lot. Nan design kan zoh hna hi nanmah sermi lawng te i cit lo a lo taktak. Nan sang ngai ngai. Mei hi motor hi kan phu hi bantuk a chui ti ding hi kan si thingthei ei ding kan si tiin nan i hmuh ca dawkaw nan i lawm theng lonak hi a si cu. Mi lunglawm lo paohpaoh hi mingan nan si. Mingan paohpaoh cu zeitik hmanh ah ai lawm bal lo. Pathian nih thluachuah kuttum maw a pek zongah aw si maw a ti. Ngan deuh a pek zongah aw si maw a ti. A comi thluachuah paoh hi a phu a tawk a khuai ṭan ah a ruah i launak zong a ngei lo, lawmhhleinak zong a ngei lo. Si awk si ko, si awk si ko a ti. A khuai ṭan lengmang i a chiah caah ai lawm tawn lonak a ruang a si. Milunglawm cu mifa hi an si. Zeitik hmanh ah mingan hi an i lawm bal lo ti chim ka duh i biakinn in na rak rat tikah hin Pathian thangṭhat ding ah na rat caah Pathian na thangṭhat khawhnak hnga ding ca hin nai lawmh a hau i nai lawmh khawhnak hnga ding ca na hmet a hau. Na hmet khawhnak hnga ding ca thlalang diktak Bible kha na hman a hau. Bible le Jesuh he nai tein na kal lo ahcun na ngan chin lengmang lai i na ngan deuhdeuh ko ah hin nai lawm lo deuhdeuh lai i Bible le Khrih he nan i naih deuh paohpaoh ah hin na fa deuhdeuh lai i na fa nai theih paohpaoh ah hin nai lawm deuhdeuh lai i ti na ṭhu lai i dil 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 tla lengmang ko lai. Rawl ei awk te na ngeih zongah dil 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 tla lengmang ko lai. Nan thingthei eimi zong hi nanmah dum chuak lo ngai ah. Nanmah cinmi si ko lai. Tu apple he vei he ling maw nan eimi hi nan pu le cinmi si ko lai. Nan ei ning design ka zoh ah hin nanmah nih nan thlawh in nan bai nan thlan chuakmi a eimi nan lo. Zeiruangah dah kan i lawmh ding tawk in kan i lawmh lo ti cun kan i nganter tuk caah a si. Kan fat khawhnak hnga ding caah Bible ah kir law Jesuh he nai tein i kom law Jesuh he nai tein i kom a si ahcun na fat le na tlin lo kha na i hmu chin lengmang lai, na bawmh chin lengmang lai, na bawmh chin lengmang lai. Na fat tuk nai fian tikah cun zei vialte na hmuhmi hi nai lawm zong zai hi na ka in a chuak kho ti lai lo. Zai a phittu hi hmetnak lawng a si. Cu hmet ka timi cu teidor tiah Baibal nih a timi cu a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Minung lawng khi mirum an si lo cu. Ai lawmmi khi phaisa tampi an ngeih caah si lo cu. Kei cu phaisa inn ka cawk dih in kai lawm te lai ti hlah. Ai atu hmanh in ai lawm lo ahcun inn na cawk chinchin ahcun na ngan a zual lai i biakinn hmanh lung ah na phan te lai lo. Cucaah cun milung lawmmi hi phaisa tam a kengmi zong an si lo, a ngan a dammi zong an si hlei lo, a fimmi zong an si lo. Ahodah a lung ai lawm te cun mifa i ai hmumi paohpaoh kha an lung ai lawm. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Mifa na hmuh tikah Bawipa nih damnak a pekmi hna zong Bawipa ka dam hoi e Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Damnak cu kan ngei dih ko hna nain dam hi a phung ah kan ruah. Na dam tuk caah hin dam hi a phung ah na ruah i Bawipa ka dam i ka lung ai nuam tuk tiah a timi ahohmanh an um bal lo. Nizan ti ni kan hnulei i Hakha a cimh ciammam mi ruah sur tikah internet i an thlahmi te Facebook ah an thlahmi cu atu cu Hakha ah nitlang kan hmu ve cang an ti. Aw a si tak. Hakha pawl nan mit a va caw taktak dah. Atu lawng ah maw Bawipa nih Hakha khua chungah ni a tlanter. Hakha khua chungah ni a tlang ve cang ti Facebook i an tar hi kan hnulei vawlei a cimh lio lawnglawng ah khan si. Vawlei kha rak cim hlah sehlaw Hakha khuapi nih Hakha khua chungah ni a tlan kha an thei kho lo. Ni tlan kha a phung ah an ruah. A thangzang ṭha nih tuzan cu thlapa ceu kan hmu ve cang tiah Facebook ah an thlah ṭhan. Hakha nih thlapa an hmuh i kan hnulei vawlei a cim maw kan si. Na ngan a dam i na hngalh khawh nakhnga ding caan na zawt a hau. Dam na duh siah cun saupi dam ning ti na duh siah cun atu lio te ah hin na dam hi hmu cang law Atu i na dam na hmuh lo ahcun na dam na hmuh khawh nakhnga ding ca zeidah hau? Na zawt a hau i na zawt tik lawnglawng ah na dam hi a hmu kho phun kan si caah voi tampi zawtnak tete zong kan ton tawnnak ai telnak a ruang a si. Pathian minung hna Bawipa kan thangṭhat khawh nakhnga ding ca hin Pathian ah kan i lawmh a hau. Bawipa kan i lawmh khawh nakhnga ding ca a thluachuah a rel zia, thluachuah rel zia thiammi kan si hau. Thluachuah rel zia thiammi na si khawh nakhnga ding ca nangmah hi na fat fat hrimhrim a hau. Na fat khawh nakhnga ding ca Jesuh he nai te nih hawikom law a bia khan na sining fiang te hmu law na hmet san na tlaih lo zei le si lo kha fiang law na fa deuh deuh lai na fa deuh deuh ko ah hin nai lawmhnak hi a ṭhang lai i biakinn ah hin nai lawm zong za ko lai. Na ngan tuk ahcun hla zong na sa duh lai lo. Mi ngan paoh cu hla an sa duh lo. Hnulei khin an ṭhu i an hmur nih bo i thisen thisen an ti zong ah ṭhu deuh deuh ko. Hallelujah kan ti lai ti zong ah khan an zeihmanh poi an ṭhu ngemngem ko. Observer an lo. Meeting kai i observer an lo. Zeiruang ah dah hla an sak i hla lung ah na sak ve lo ti cun na ngan tuk. Biathli chim kan duhmi cu biakinn ah hin mingan rat phung a si lo. Biakinn hi min lianngan pawl ratnak si ti hi run philh hlah. Cathiam na si zongah, zei bantuk na si zongah, Pathian mithmuh in mifa na si nan fian lo ahcun hmailei ahcun biakinn ra ding na si lo. Biakinn ah hin mingan an ra bal lo, mifa lawnglawng an ra. Mifa na si nai fian tik lawng ah na lung ai lawm lai i nai lawmh hnu Bawipa a thangṭhat khomi na si lai ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pathumnak i chim ka duhmi cu pahnih Korin ah kan kal lai. Pakhat Korin dal 16. Pakhat Korin dal 16. Relnak pahnihnak ka vun rel ta bang si. Zarhpini fate in nan hmuhmi a tlawm a tam ning cio khan phaisa nan rak thawh lai i nan rak khon lai. Ka rat tikah phaisa khon a ti lo dingin ka rat tikah nanmah thlahmi kha Jerusalem khua i nan laksawng cu hei phorh awkah ca he ka thlah hna lai. He kha a za ko kai lawm. Kuatkhat Korin ah dal 16 relnak pahnihnak ah kan hmuhmi cu zarhkhat chung i a ni hmasa bik ni a timi cu nihin Bawipa ni a si. Atu bantuk nihin Bawipa ni i biakinn in nan kal i nan i pumh tikah a ti. Nanmah le nan ngeih ning cio te khan chaw le va kha nan rak ken lai i ka rat tikah Khrihfabu dang bawmhnak ca i kholh hau loin peknak rian kha ṭha tein ready tein rak ṭuan cio tiah a ti. Biakinn i kan rak rat tikah hin Pathian biak dingah le Pathian thangṭhat ding lawngah kan ra lo i a rian ṭuan dingah kan ra ti hi na run philh lai lo i biakinn kal hi Pathian rianṭuan a si ti na philh lai lo. Zeitindah Pathian rian kan ṭuan tiah cun peknak in Pathian rian kan ṭuan i peknak tampi lak i ai telmi cu kan chaw le kan va Bawipa ram kauhnak ca i kan i tel peknak hi Bawipa rian kan ṭuannak a si. Kan pum hi cheu thum in ka cheu siah cun Pathian bia kha cheukhat, Pathian thangthat kha cheukhat, Pathian rianṭuan kha cheukhat ah kan ṭhen lai. Cu Pathian rianṭuan ah hin Pathian biachim zong ai tel, pek zong ai tel, cun ṭhutto, hlasak, nun pek zong ai tel i cu peknak vialte lak i pakhat ai telmi cu chaw le va in Pathian rianṭuannak i peknak i kan i tel hi a si ti hi na run philh lo ding ah ka duh ngaingai. Peknak kan ngeih tikah thla kan cam tawn i thla kan cam tawnmi cu zeitindah thla kan cam tawn ti cun tuzing i thla cammi lehlam nih khan phundang ngeih loin tuzing i thla cammi kha biasual zeihmanh a telh lo dah fawh. Thawhlawm kan pe i thla kan cam tawnmi cu Bawipa kan in pekmi hi a let 30, a let 60, a let 100 in karhter ko tiah kan ti. Cu na pekmi karhter cu amah nih khan ṭuanvo a lakmi si, hal a hau bak lomi si. Khakha a pu a si. Bawipa kan in pekmi chaw le va hi run karhter, karhter hlah ti kha nang na ṭuanvo a si lo i hal duh ti hlah ti ka chim duhmi si. Cun a cohlan zia Bawipa na thiam khawh nakhnga ding ca tiah tahchunhnak kan lak i Galilee ram i na rak kal lio i nuhmeinu phaisa na rak co ning kha na thei ko lo mei Bawipa. Nuhmeinu nih phaisa pian hnih te a pek nain mirum mi tampi pek nakin na rak cohlan deuh kha na philh maw? Kha bantuk te khan fawh kan pekmi hi a tlawm te nain tampi in na co lai cu tiah Pathian kha cohlan ning ni piuha kha kan in chim. Hau rua lo te ko ma. Pathian nih nuhmeinu bantukin an co lai le co lai lo cu amah nawl kha si. Nuhmeinu bantukin na pek a si siah nuhmeinu bantukin an co ko lai. Sinain Pathian nih a kan leh tawnmi cu Bawipa kan in pekmi hi nuhmeinu na rak cohlan bantukin na cohlan lai tiah kan hun ti tikah Pathian nih a kan lehmi cu ka fa nuhmeinu bantuk i cohlan hi kan duh tuk ko asinain nan pek ning dawh ai lo lo cu nan cu na ngeihmi vialte lakah a sawt bik cem le phaisa thlen tak na hmang i kiwi ah na vun pial ta i a sawt na vun thleng ta i a sawt kha dawkaw pek na muan man lengmang cu nuhmeinu thamtham cu thaizing kip tu ai hnga dingmi vialte kha a pek dawkaw a pek ah khan a kuang chungah zeihmanh a tan ti lo cu nang cu na ngeih hlei hrawl pei na dah i hrawl i ummi a sawk pei na pek ko cu. Mah cucu nuhmuinu he nan pek ning ai dan ning a si. A co lei tu ahcun nuhmuinu bantukin co kha na duh ve nain a pek lei tu ahcun nuhmeinu peknak he nan pek ning ai lo lo cu ta. Chaw le va kan pek tikah hin na pekmi a tlawmtam hi a tlawmtam tahnak si lo. Chaw le va Bawipa ram kawhnak ca kan i tel tikah hin na pekmi hi zakhat ca ma si maw, zahnih ma si maw, sawmnga ma si maw, hi na pekmi kanaan kha a tlawmtam tahnak si loin a tlawmtam tahnak cu inn i nai chiahmi tu kha a tlawmtam tahnak a si ti kha na run philh lai lo. Inn ah zeihmanh na ngeih lo ahcun fangkul na pekmi kha a tam taktak si. Inn i zeihmanh na ngeih lo ahcun zakhat na pekmi kha a tam tuk. Sihmanhsehlaw inn ah tampi na ngeih ahcun zanga na pekmi zong kha a tam ṭhiamṭhiam lo. Pathian ram kauhnak ca peknak kan i tel tikah a tlawmtam tahnak cu bawm chungah na senhmi khi si loin inn i nai khonmi tu kha a tlawmtam tahnak si. A si ahcun mirum nih maw tam deuh an pek lai misifak nih? Cucaah in kan tlun tikah a tomtom i a pemi nak nakin misifak nih ro tam deuh, laksawng tam deuh kan co lai na fiang ko lo mei? Misifak mi cu zeihmanh kan ngei lo i kuang chungah zeihmanh kan ngei lo i na ngeihmi te na pekmi kha a kanan cun a tlawm te nain a tam taktak a si. Cucaah cun Bawipa lam kauhnak ca kan i tel tikah hin peknak tlawmtam kan tah tikah fangkul ca pe hlah ti zong a ngah lo, sawmnga ca pe hlah ti zong a ngah lo, sawmnga hi na ngeihmi te a si ahcun a tam bik a si. Fangkul hi na ngeihmi te si ahcun a tam tuk. Cun thongkhat na pek zong si le tam tuk a ngeimi na si ahcun a tam lo. Cucaah van i peknak le laksawng a co hnga dingmi hi mirum nakin misifak an si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Bawipa ram kauhnak caah chaw le van kan i tel tikah sipuai mai in zeitik hmanh ah i tel hlah usih. Thla kan vun cam rihmi cu Bawipa petu vialte hna cungah thluachuah a let za in karhter ko. Thluachuah tam chinchin pe ko hna tiah thla kan cam. Pathian minung hna na pekmi hi hmuh duh man pek. Hmailei i Bawipa ram kauhnak ca peknak in ai tel tikah hmuh duh ah an pe hrimhrim ti hlah. An pekmi a tam tuk cangmi ruang tu khan lawmhnak he a rianṭuannak i tel. Cucu pei Paul nih Korin khua ah bia a cahmi hna cu peknak nan ngeih tikah a lak tein nan pek lai tiah a ti. A lak tein pek ti cu Bawipa na karhter le karhter lo hi kei ka tlangtlakmi le ka yu ka seihmi si lo kan pek tuk ko i a karh le karh lo kha kei ka theimi si ti lo. Na duh si le na karhter lai, na duh si le thluachuah na ka pek lai. Sihmanhsehlaw thluachuah na ka pek ciami a tam tuk chungmi tu in kai lawmhnak langhternak ah na rian ah kai tel ve si ti tu in a lak in nan pek lai timi cu rak kir ṭhan seh timi myo chet tel lo i pek khi a lak in pek si cu. Ei, nan lung a leng pah lai tiah ka ruah ti. Nan lung a leng pah lai, a hmaan in nan rak palhmi vialte kha cu ti awk ṭha hlah. Lailei i pakhat te ka vun chim lai. Evangelist sia te rak phak ti kan ding, kan rak phak ti kan ding i ka hin nu phuaih hnin um i Lakphak ti an kan dah i kan i lawm taktak. Lakphak ti kan din kha Pathian an riannak le an dawtnak si kan i lawm. Sinain lakphak ti kha yuyu hei dang ko loin zeidah an i palmi si ti cun kei thluachuah i ham la thluachuah i ham lam ti lakphak ti kha an kan pek piak. Lakphak ti an kan pek piakmi kha kanmah caah cun a sunglawi tuk ko nain thluachuah i ham lam an timi bia te kha biahlei vuang a hmaan lomi peknak a si. Cucaah Pathian minung hna peknak in Bawipa ram kauhnak i nai tel tikah hin hmuh ding in sipuai mai in Pathian hi rem hlah. Pathian hi nangmah nih sipuai hi tuah phun si lo. Na pek lo zongah an pe zungzaltu Pathian si kan Pathian min thangṭhat ko seh. Na pek caah an pe lengmang lo. Atuah kan chalan bak pe bak hlah law na in chiamchiam lai. Na peknak hi mual na peknak hi mual bak law Pathian nih ni a tlanter lai ruah a surter lai ti le rawl ṭhaṭha he an cawm ṭhiamṭhiam lai. Ka pek ruangah ka pek na timi hi na ningzak lo maw? Nangmah mi hmasa na si. Nangmah nih maw peknak le hmuhnak hin na thawk? Pathian nih pei a thawkmi si ko cu. Na pek hlan ah pei na pek hlan pin pei tam tuk mipil le banhler in a kan pek cang ko cu. A kan pek cangmi thluachuah kan relnak i kan i lawmhnak tu khan Bawipa na ka pekmi a tam tuk i kai lawm tuk i te hi na rianṭuannak ah telnak caan ṭha na ka pek ve kai lawm tuk tiah lawmhnak hi pei peknak ah i tel awk si cu ti hi na philh lo ding ah ka duhmi a si. Cuti lawmhnak na pek ve si ahcun a karhter lei le a thluachuah pek lei kha cu amah nih ṭuanvo a lak i na duh bantukin na zul lai timi biatak cu a tlau lo bu ah amah lei ṭuanvo a si kha na van philh tawn lai lo ti hi thazaang pek kan duh. Cun chawleva kan pek tikah thawhlawm kan kholh tikah atu cu kan chaw le kan va in Pathian kan biaknak a si lai tiah na run ti hrimhrim lai lo. Peknak kan ngeihmi hi Pathian kan biaknak a si lo. Zei a si? Pathian rian kan ṭuannak a si. A si ahcun kan pekmi chawleva hi na pekmi chawleva hi Pathian rian ṭuannak kha maw na pek taktak maw? Tawan a na na pek ti kha cuai lo in khai tawn lai ti hi thazaang pek kan duhmi si. Atu hi bawm hi kan chan hna hlah selaw ka kut lawng hin ka kai lai maw timi bawm kha kan chan hna hlah selaw na pe lengleng lai maw? Hi kan thawhlawm bawm hi inn ka phen ah khin um selaw pazazat ah a thla lai. Nihin i thawhlawm a thlami lu yi hi inn ka phen ah bawm um selaw a thla lomi zong um khawh a si. Kan hnulei USA kan kal ah thawhlawm khan khawl tawn i anmah rianṭuannak ca khan anih policy ngeihmi cu anmah rianṭuannak ah thawhlawm paoh kha an rianṭuannak ah khan an lakmi kha si. An rianṭuan pa Khawngsawng pa nih a timi cu Thangzang thawhlawm kan ngei lai ti cawl ah hi ṭha lo ti. Kan cawm nan cu tin ten thawng kan thanh seh cun an phaisa vialte kha an sawk dih i ṭha lo. Thawng thanh lo bak in thawhlawm kan kholh lai mah khan joka tlai ti. Cu ti nih thawng kan thanh ahcun zakhat ca kha 20 ca pakhat ca kha fang hra ca fang nga ca an nok ti a tlawm tuk. Mah cun thawhlawm kan thla lai ti lung ah thawng thanh pumh a si caah tucun thawhlawm kholhnak si lai ti lawng ah khan pei zakhat ca te hna sawm a ca te hna cu Pathian minung hna thawhlawm kan kholh i kan pekmi hi Bawipa rianṭuannak ca maw na pek maw kut zo dawn ah na pek. Tahchunhnak in ka vun chim lai. A tak si loin tahchunhnak in atu ah ka ministry caah ka fale ka zohkhenhnak hna caah nan ka bawmh lai i thawhlawm voi khat te ka thlak piak u tiah in ti hna ning law tahchunhnak si kha ngakchia ka zohkhenhnak hna caah thawhlawm voi khat te nan ka thlak piak lai tiah in ti hna ning law fanghra na ka thlak piak lai maw? Keimah nih na caah zeitik hmanh ah san a tlai lomi pa rianṭuannak i tel na duh tikah hin thawhlawm voi khat te thlak ding ah hin fanghra na thla lai maw? Na thla theng lai. Sullam a ngei deuh vakmi keimah ministry ca hmanh ah thla law pipa ningcang deuh vak in na thlak lai tiah ka zumh. Atu i thawhlawm kan kholhmi hi aho ca hmanh ah si lo, ho caah Bawipa rian kan ṭuannak ca a si caah na pekmi hi rianṭuannak ca taktak ah maw na pek maw? Kut zo tawn a kut thum rumro va thlak cu tiah vanmi hmai khah lo ah dah zeimaw zat te na huh ti te kha cu i thlai ding ah na pekmi hi ka kut lawng in ka kai lai maw ti sawsawh i hi fun sawsawh awk si lo. Zeicahdah kan pek? A rian ṭuannak taktak ca a pemi kan si ti kha fiang law pek zia na thiam ko lai ti hi Pathian bia nan sin ah chim kan duhmi a si. Biamuru cu mah kha si. A tlawm tuk zong lo, a tam tuk zong lo, na lungthin khan Pathian hmaika i thleng ko law, Bawipa, tuzarh chung i na rian ka ṭuan khawhnak cu sawmnga te a si. Bawipa, tuzarh chung na rian ka ṭuan khawhnak cu zarhkhat chungah hi vial na ka pek i hi vial hin na rian ṭuannak ah kai tel ti kha Bawipa rianṭuannak bak ah ai tel in a pemi ka si ti kha na philh lo si cun a pek zia na thiam ko lai ti hi tuchun Pathian bia nan sinah chim ka duhmi a si. Biakinn kan rak zoh tikah hin a biapi cem i kan rak hnawhchanmi cu Pathian biak ruah le Pathian thangṭhat ruah le amah Pathian rianh ruah a rami kan si ti hi nan lungfilh tawn lo dingah Pathian bia pathum te hi tanta ka duhmi a si. A bia kan theihmi kan dihlak caah.